was już w drugiej części poprzedniego filmiku. Tak, bo to będzie na 2 części podzielone. I oni ciągle ze mną są. No siemanko. Tak. No to co dalej będziemy robić, to ja nie wiem. Mamy tu naszą gildię. A więc dzisiejszy temat filmiku to będzie nie wiem co. Kto tyle tego powkładał? Czego co? No, diaksów. Moja skrzynia. To nie twoja, kłamiesz. Ta jest moja tu. Nie miałeś tyle diaksów. Dobra, ja sobie też. Ale co? Ej, no gdzie mój enchant? Ja sobie zenchantuję mieczyk na 30 level. A muszę jeszcze trochę butli. Jest na 30 level enchant. Grabiesz jeden mieczyk, mam jestem kosz. No weźcie doróbcie biblioteczek, bo ja chcę na 30. Bo ja chcę na 30, weźcie. Co robicie? Ja muszę sobie zrobić diaksowy miecz, bo po co kamienny ulepszać? Ja nie mogę. Ja błagam, niech ktoś mi da kamienną łopatę chociaż. No to dobra, gdzie jesteś? To stoję. Kto prosił? Dałem mu. O, patrzcie jakie fajne gówno. Ojej, no ale Ale brzydki tu powiem. Hop. Ja muszę zbudować większy właśnie. O, Ja nie wiem, jak o, mam na odrzut zenchantowane. Dobra, na dworzu jest noc. Robimy nocne polowanie. No dawaj, chodź. Robimy nas. Wyruszamy na zombiaki. Wyruszamy na głowie. A tu Mazowszanka coś kopie. Przynieście mi wełnę. A mi się ekran psuje. Ja mam wełnę, ile chcesz wełny? 3. No idź to ci dać, tylko czekaj, po polowaniu ci dam. Chodźcie na polowanie nocne. W pustynię, dobrze idzie. Ej, tylko żebyśmy się nie zgubili. Nie zgubimy się, bo jak wpiszesz komendę ukośnik f-home, tutaj nie ma f-home. Jest już. Już ustawiłam. Ukośnik f-spacja home, to tam będziesz. W naszej gildii. Więc możemy sobie chodzić w cyksem. Ja nie mam. Ule kluty latające. What to? Gdzie ty masz latające kloce? Nie, bo zobaczyłam, miałem lagi. Generował mi się ten. Czanki ci się po prostu nie ładują. Miałem latający, ja jestem w schronie. Ja nie mogę. No, a mi też się czanki nie ładują. Chodźcie do zimy, tu jest zima. A po co to komu? Chodźcie. Czyżby? Polujcie na klon. Tak! Ej, chodźcie, ja tu spawner znalazłem. Gdzie? Tepam się. O, widzę cię. Gdzie jest spawner? No tu jest spawner, trzeba to rozkopać tylko. Skąd wiesz? Masz X-raya? Nie, Spawner. Uwaga, niszczę go. nie niszcz. A czemu? Mi się waż. O, to ups. Zniszczyłem go. Ja nie mogę. Ale dopa. Zobaczcie sobie twój pokój. Co to znaczy, Kuba, coś tam, coś tam? Skąd masz TNT zabieram? Jest. Patrz. Ej, zenchantowali mnie. Co? Coś jest. Kopalnia! No znalazłem ją. Jak miło. Tylko świeczek nie mam. O, nie mam pieniędzy. Mam siodło. Ja nie mam. Złodziej. Ukradł. Kto? Ty. Ukradłeś siodło. Skrzynkę znalazłem w piasku. No. Wziąłem. Ja chcę tam wejść. Stąd wyjść może się podeprzeć, albo tędy co ja. Patrz, Ej, a jest tu piekło na serwerze? co jest? Piekło. A, nether. No. Ej, nie wiem, zobacz. Tak jest.
Nie ma. Ej, po co to? Spam. Ja sam sobie idę. Nie możesz już. Co by to zrobić? Ej, dajcie mi moderatora. Ej, mi też dajcie. Może być tylko 3 moderatorów. A ja mogę mieć? Kto chce być moderatorem? No ja! Ja, ten co tu przed tobą skacze. Ja chcę. Jak się nazywasz, Tomi? No tak, no. To mi 1, 2, 3. Halo. Jakuba 1002. Jej, dziękuję. Dalej. Ej, no to dasz mi moda? Już dałem. Super. Ej, ja chciałem też. A nie dostałeś, może być tylko 3. Sorry. Pokój Adama. Ej, idź w pietruch, możesz dostać gracza. Spoko. Jest mały gracz. Możesz dostać gracza, no. A wiecie, że ja Dole. gdzieś w dżungli, poza spawnem daleko, ukryłem skrzynkę, gdzie mam takie koksowe itki, że tu pasę. Właśnie po te itki idę. Ej, co to jest? To mi nie daj. Ja weszłem raz na tym serwie na mojego kolegę i napadliśmy jego gildię. Tu was się tak da? No, byliśmy bogaci. Mnie się nie da, u mnie się po prostu nick zmienia. Nie prawie wszystko jest takie samo, tylko nick się zmienia. Szkielet tu stoi, nie nawalaj. Nie widziałem go nawet. Baniec. Sunflower. Idę na Epsonę. Ja idę na spawn. Na spawn? Po co na spawn? Nie wiem. Pietrucha lubi kupę. Nie. Ej, mogę zobaczyć twój pokój? No. Ja też? TNT. Ej, mogę ja zobaczyć twój pokój? Ej, ja mogę ja mieć swój? Daj mi pełne, kto mi da? Ja ci dam. Masz. Ej, jest tu strefa PvP? Nie, 3. Ej, ktoś mi się włamał do mojego tajemnego miejsca. Chciałem 3 pełne. To byłem ja. Miałeś 3. A, no zostałeś 3. Serio, mi ktoś... Ja już nie mam tajemnego miejsca swojego. To nie byłem ja. Ej, to mogę... Gdzie ja mogę mieć swój pokój? Na pewno nie tam, gdzie ja. Gdzie? A więc, kto jest na serwerze? Ale... To jest myśliwych. Ja to zamknę. Ej, wy też tak macie? Ale ja... No, że jak sprawdzacie listę, to zawsze wy jesteście pierwsi. Prawda? Ja tak mam. Zawsze jestem pierwszy. Chciałam 3 wełny. Co? Dawać mi jedną wełnę. No, dałam ci wełnę. Chyba ktoś ukradł. Nie wiem, może Pietru. Nie. Ale chciałbym jeszcze jedną. No to okej, dam ci moją ostatnią. Creeperki. Masz, rzuciłam. Ej, no to mogę mieć gdzie pokój? Ej, Wietek, mogę zobaczyć twój pokój? Gdzie mogę mieć pokój? Masz, raczej masz. No. Ej, no to gdzie mogę mieć pokój? Ej, robię event na naszym F-home, robię event emeraldów. Ej, no to mogę? Czekaj. Wszyscy szybko po emeraldy. Wow. Wow, gdzie ja spadłem? Ej, Tomi, gdzie ty jesteś? Nie wiem, spadłem do jakiegoś kanionu. Stoisz na F-home, ukośnik F. No wiem, jak to się pisze. Tutaj. Tak. Okej.
portal Dirta. Kapitalista. Już nie. Wiecie, że moja enchantowana siekierka zamieniła się na siekierkę bez enchantu? To mi wyjdź stąd. Wpiszę w komę. Dobra. Spij pokój. Widzę światło. Ej, ale musisz mieć, Miki, wspólny pokój z X-Pietruchą i Tomi, bo nie mamy już miejsca na pokoje. Nie! Boże, jak ja mam mało życia. Ham, niam, niam, niam. Nie ma. Wiem, ty byłeś lepszy. Ale nie, ja sobie zrobię sam pokój. Ej, ale X-Pietrucha, czemu cię wyszłeś? Nie, bo nie. Wywaliło go. Muszę komputer od znowu uruchamia. A jakim cudem z nami gada? O, ja u niego jestem. Aha. On nie jest do Że co? Jemu komputer się... uruchamia od nowa, tak. Ja mogę z wami gadać na przykład i nie potrzebuję mieć komputera. No wiem. Ja też tak mam, tylko że jestem u kolegi. Nie? U Pietruchy. I to nadal ten filmik nagrywamy, bo nie wiem, czy już nie jest koniec czasu. Sprawdzę. Właśnie chciałam... Dobra. Sprawdzam. No to nawijaj. No ale co, ja nie wiem. Myślałem, że ty wiesz. No ja też nie wiem. Ja wiem. Będziemy zabijać potwory. No nie, No kto na niewidzialność wziął? Napadniemy na gildię. Napadniemy na gildię? Tak. Niech będzie. Okej. No to wiadomo już, co będzie w następnym odcinku. No ale... Ej, no kto mi tu drabinę postawił? Pożyczcie kilofa. Czekam u siebie w pokoju. Lecę. O, daj kilofa. Do skrzyni ci wkładam. Siema. Ja muszę obsydian zniszczyć. Dobra, masz. Mały remoncik. Ja ci mogę diaksowy zrobić. Nie no to dzięki, już ja nie potrzebuję tego poprawić. Okej. Okej, to ja lecę sobie zrobić pokój. Bo ty masz pokój z tym, z moim bratem, znaczy z Kubą 1000... Czyli swoim bratem, no. No, a to jest 100 filmików. Nie. Okej, nie, no motoszczanka to jest mój brat, no. Wszyscy wiedzą. Bój się. I jakby co nam dasz? Ma taką nazwę na fejsie, nie wierzcie. Węgiel znalazłem. Ja właśnie. Mogę wam podać mojego fejsa, tylko jeszcze nie wiem jak to się robi, bo dopiero go zrobiłem. Nie, zrobię, ja wam podam mojego fejsa, będziecie mogli przeczytać takie śmieszne opowieści o mężczyznach z lasu. No dobra, mam patent. A ty jesteś murzyn największy. Hop. Robię drabinki, nie wchodźcie. A ja sobie przypomnę. A gdzie ty masz chatę? To nie tu. Nie tu, weź. Ej! Teraz wszyscy widzą jego bluzę. Nie najbardziej. Ej, skąd masz TNT? Dawaj TNT. Pasuj się do mnie. Moje TNT. Też chcę TNT. Moje. Dobra, Wietek, gdzie mam moje maniery? Moje mudziny. Co wy tu zrobiliście? No lol. Ej! Ej,